Feasgar math dhuibh, a chàirdean, agus tapadh leibh gu dearbh airson a bhith nar cuideachd a-nochd airson an treasamh taigh-cèilidh againn an seo beò air Facebook. Tha fàilte nach gann oirbh. Abair gu bheil oidhche shònraichte eile againn dhuibh le na seinneadairean a bhuannaich buinn òir an t-seann nòis eadar 2000 is 2001. Feasgar math dhuibh uile! Feasgar math! Feasgar math. Tha mise air mo dhòigh glan a bhith air ais às a' chàr airson ruitheam a chumail air cùisean, agus chòrdadh e rium gu mòr cluinntinn bhuaibh fhèin. Nach gabh sibh pàirt mar as àbhaist le bhith a' cleachdadh a' hashtag againn, MòdCèilidh, agus faodaidh sibh cuideachd am bogsa còmhraidh fon video a chleachdadh. Innsibh dhuinn gu bheil sibh nar cuideachd. Tha oidhche iongantach de dh'òrain agus de chuimhneachain romhaibh. Good evening to you all, and thank you for joining us for the fourth Mod House Cèilidh, broadcasting to you on Facebook Live. Wherever you are in the world, you're very welcome indeed. Tonight you'll hear the singers who won the traditional gold medal from 2000 up until 2009. As always, we have a brilliant night of music ahead of us. It would be great to hear from you again on social media. You can use our hashtag ModCèilidh. You can also use the conversation box under the video to let us know that you're listening. Unfortunately, not all our singers can be with us virtually this evening due to other commitments, and for those singers we have video footage or audio recordings. Archived footage may be limited due to the availability of some resources. We hope that you enjoy this evening of song and memories. Nach tig sinn sgrìob ma-thà gu Mòd Dhùn Omhain ann an 2000. 'S e Judith Peacock à Muileann Gàidh a bhuannaich bonn òir an t-seann nòis airson nam ban. Tha Judith a-nis a' fuireach ann an Seattle agus pòsta aig Ameireaganach. Thachair Judith agus an duine aice Dale aig Ceòlas ann an Uibhist a Deas. Tha i air a cumail gu math trang ann an Seattle. Bidh i a' teagasg na clàrsaich agus Gàidhlig, agus tha i cuideachd ann an còmhlan ciùil teaghlaich, còmhla ris an duine aice Dale agus an dithis nighean aca. Ciamar a tha sibh a-nochd, Judith? Tha mi gu math, agus a-nis tha 11 uair sa mhadainn an seo. 11 uair sa mhadainn, chan eil sibh ach air dùsgadh ma-thà. Agus dè tha dol agaibh ann an Seattle? Dè tha dol? Uill, tha sinn air a bhith aig an taigh mar a tha a h-uile duine, ach an-diugh tha mi fhìn 's an teaghlach a' dol gu Mount Rainier. Tha mu 50 mìle air falbh agus 's e seann volcano a th' ann. Ach 's e àite brèagha a th' ann, tha dìtheanan ann coltach ris na alpine flowers, rud mar sin, 's e àite brèagha a th' ann, 's tha sinne toilichte faighinn air falbh. Glè mhath, tha mi an dòchas gun còrd e ribh glan fhèin, agus tha còmhlan ciùil teaghlaich agaibh. Tha, gu dearbh, tha. Agus Dithis nighean agam a' cluich air an fhidheall agus bidh iad a' seinn cuideachd. Math dha-rìribh, 's e seòrsa òrain is pìosan ciùil a bhios sibh a' cluich? Uill, òrain Ghàidhlig, gu dearbh. Agus cuideachd, a h-uile bliadhna thèid sinn gu cùrsa fìdhlearachd aig Alasdair Friseal, a tha faisg air an seo air Eilean Whidbey, agus bidh sinn ag ionnsachadh puirt an sin agus gan cluich agus a h-uile seòrsa rud sin, 's tha e a' còrdadh rinn gu mòr. Glè mhath, uill, tha sibh air ur cumail a' dol gu dearbh fhèin. Agus 2000 a bhuannaich sibh bonn òir an t-seann nòis, dè na cuimhneachain a th' agaibh air an latha, ma-thà, sibh fhèin? Ò, uill, tha cuimhne agam gun robh mi nearbhasach gu dearbh, ach gun do chòrd e rium a bhith a' seinn agus chòrd na h-òrain rium gu mòr. Agus bha fios agam gun robh an duine agam, uill, cha robh sinn pòsta aig an àm sin ach co-dhiù, bha e seo ann an Seattle 's bha e ag èisteachd rium air an eadar-lìon. Agus cuideachd bha Flòraidh NicNèill, a bhiodh gam chuideachadh, bha ise ag èisteachd air an rèidio, 's bha fios agam air sin. Agus mar sin, chòrd e rium a bhith a' seinn airson na daoine sin agus a h-uile duine a bha an làthair cuideachd. Glè mhath, gu bheil sibh oideachadh air leth ma-thà aig Flòraidh. 'S dè na h-òrain a bh' agaibh air an latha? Òran a dh'ionnsaich mi o Lori, 's e sin A Mhic Annaidh Sheumais, Seòrsa Mhìc-se, agus cuideachd Na Faighinn Gille ri Ceannach. Agus tha sibh a' dol a sheinn Na Faighinn Gille ri Ceannach an-dràsta, a bheil? Tha, gu dearbh, tha. Glè mhath, ma-thà. Dìreach nuair a tha sibh deiseil, ma-thà, tapadh leibhse, Judith. Ok, sgoinneil. Ò, na faighinn gille ri cheannach, a bheireadh beannachd gu Màiri, mo thòisich le cuimhneas a dh'fhios na maighdeann a chraith mi. Ged nach tug mi dhut faireann, ann am fuil dhut cha d' fhàs mi. 'S mura math leam thu fallain, nar mheall mi mo shlàinte. Chan eil m' aoibhneas air thalamh mura faigh mi thu, a Mhàiri. Cha dual dhomh bhith fallain ma bhios mi fada mar tha mi. Cha ghuidhinn mo ghalar dom charaid no m' nàmhaid. Chaidh acaid am chridhe 's cha dèan lìtheas stad dhomh. Ged chum mi falach is gèilleadh, tha mi an-dè bho chionn greis ort, leis a' bheud thug mi gaol dhut, tha m' aodann air preasadh. Gus glasadh nam ghruaidhean, 's bochd a' bhuaidh air an t-searc sin, a chaochail mon uaigh dhìom mar dhuine truagh thig a' teasaich. Mar dhuine truagh thig a' teasaich, 's a bhiodh fada ann am fiabhras, 's ann a dh'fhàs mi mar uaigh cho cruaidh ris an iarann. Ach bho thòisich ar sinn-trì, 's trì nì gun iarraidh, an gaol agus eagal, 's gun leisgeul an t-siadach. Judith Peacock a' seinn dhuibh an siud. Judith Peacock, the winner of the traditional gold medal for the ladies in 2000. Tha sinn a-nis a' gluasad gu farpais nam fear. 'S e Gille-Brìde MacGilleBhuidhe à Gearabhalta ann an Uibhist a Deas a bhuannaich an fharpais. Bhuannaich Gille-Brìde bonn òir a' Chomainn Ghàidhealaich cuideachd ann an 2004 ann am Peairt. Tha Gille-Brìde ag obair na òraidiche aig Oilthigh Ghlaschu. Tha e air a chumail a' dol le grunn phròiseactan ciùil agus nam measg a' cleasachd agus a' seinn air a' phrògram ainmeil Outlander. Ciamar a tha cùisean a-nochd, a Ghille-Brìde? A bheil cùisean agaibh gu math? Tha, a h-uile rud gu math. Math dha-rìribh, math dha-rìribh. 'S ann a tha cuimhne agad mu dheidhinn Outlander. Dè bhios tu ris ann an Outlander, ma-thà? Uill, tha mi cinnteach, bha rud a rinn mi ann an Outlander bho chionn grunn bhliadhnaichean, ach tha mi cinnteach gu bheil cliù fad is farsaing, chionn 's gu bheil am prògram cho ainmeil gu h-àraid anns na Stàitean Aonaichte. Agus tha mi air a bhith a' faighinn iomadach cothrom chionn 's gun robh mi ann an Outlander. Thòisich mi fhìn a' coimhead air agus cha mhòr nach robh grèim-cridhe agam nuair a chunnaic mi air an telly e. Chan eil fhios agam carson nach robh fhios agam idir gun robh e air. Feumaidh mi ràdh, tha e a' còrdadh rium glan fhèin, 's tha e math mar a tha iad a' fuaigheal a' Ghàidhlig a-staigh ann cuideachd, nach eil? Tha tòrr Gàidhlig ann. Agus tha e a' tàladh an t-uabhas luchd-turais dhan Ghàidhealtachd, gu h-àraid dhan Eilean Sgitheanach, tro an-àirde anns na Stàitean agus tha mi cinnteach gu bheil Judith air an aon seòrsa rud fhaicinn anns na Stàitean, gu bheil daoine tionndadh chun na Gàidhlig an dèidh a bhith a' coimhead air a' phrògram. 'S a bheil thu fhèin a' toirt dhaibh oideachadh a thaobh na Gàidhlig? Chan eil loidhne, corra uair nuair a tha iad a' tighinn a-nall, bidh iad a' dèanamh cuirmean, 's bidh iad ag iarraidh orm seinn aig cuirmean, rudan mar sin, 's bidh mi a' dèanamh clasaichean Gàidhlig. Ach tha mi gu math fortanach, tha mi air a bhith ann an iomadach dòigh mun cuairt, dol mun cuairt an t-saoghail, dìreach is aithne gun robh mi sa phrògram airson ùine ghoirid. Glè mhath, glè mhath. So, tha mi a' dol a dh'fhaighneachd cuideachd mu dheidhinn, thug thu a-mach clàr ùr, an e an-uiridh a bh' ann, bhon-uiridh? Dìreach bhon-uiridh, seadh. Dìreach deireadh na bliadhna. Agus innis dhuinn beagan mu dheidhinn sin, 's e na h-òrain agad fhèin a th' ann? 'S e, 's mi fhìn a rinn na h-òrain air fad, tha mi cinnteach, tha daoine nas cleachdte rium a bhith a' seinn seann òrain agus a bhith a' seinn òrain thraidiseanta, ach bidh mi a' dèanamh nan òrain agam fhìn cuideachd agus thug mi a-mach clàr bhon-uiridh agus tha coltach, uill, chòrd e ri daoine agus tha mi air fear eile a sgrìobhadh 's dìreach feumaidh mi a dhol agus a chlàradh a-nis. Ò, sgoinneil, sin thu fhèin, ach thu, tha thu air a bhith trang, feumaidh, thairis air lockdown. 'S e. Sin agad thu fhèin. Dè bha thu ag ràdh? Chan e, dìreach, tha air a bhith math beagan fois a ghabhail aig àm a' ghlasaidh agus tha e math tilleadh gu gnothaichean a-nis ach aig an àm, dìreach airson grunn mhìosan bha e glè mhath dìreach beagan fois a ghabhail. Gu dearbh fhèin, tha mi ag aontachadh riut, agus dè tha thu a' dol a ghabhail dhuinn a-nochd, ma-thà? Uill, tha mi a' dol a sheinn fear de na h-òrain a ghabh mi an latha a fhuair mi Bonn Òir an t-Seann Nòis, agus 's e sin An Tèid Leam Riamh an Luach. Siud agad thu ma-thà. An tèid leam a-riamh an lurach, falbh leam a-riamh an lurach, thugainn, thugainn às seo buileach, chan fhaod sinn fuireach aig a' bhaile. Tha mi còrr trì fichead bliadhna, tha mo chiamhagan air leathadh, saoil sibh fhèin nach olc a riaghladh, dhol gam chuirm bliadhna gu àiridh. An tèid leam a-riamh an lurach, falbh leam a-riamh an lurach, thugainn, thugainn às seo buileach, chan fhaod sinn fuireach aig a' bhaile. Thèid air sgapadh feadh na dùthcha, mar gus sgaoil ar ceann ùghdar, nuair thig na fir gar n-ionnsaigh, iomair ùr is dhein tàillear. An tèid leam a-riamh an lurach, falbh leam a-riamh an lurach, thugainn, thugainn às seo buileach, chan fhaod sinn fuireach aig a' bhaile. Am fear aig am bi crodh is caoraich, ge b' e àite tha mi a' smaointinn, cha bhi na fàintean im faodainn, bheir e cùbag cuide na bith. An tèid leam a-riamh an lurach, falbh leam a-riamh an lurach, thugainn, thugainn às seo buileach, chan fhaod sinn fuireach aig a' bhaile. Am fear a bhios air bheagan stòrais, ge b' e àite bidh e an dòchas, air cùl gàrraidh muigh sa mhòintich, bheir dò lòineas no bàsaich. An tèid leam a-riamh an lurach, falbh leam a-riamh an lurach, thugainn, thugainn às seo buileach, chan fhaod sinn fuireach aig a' bhaile. Gille-Brìde MacGilleBhaoill a bhuannaich Bonn Òir an t-Seann Nòis airson Nam Fear ann an 2000. Gillebrìde MacMillan, the winner of the men's traditional gold medal in 2000 in Dunoon. Tha sinn a-nis a' dol gu Mòd nan Eilean Siar ann an 2001. 'S e Murchadh Dòmhnallach à Leòdhas a bhuannaich bonn òir an t-seann nòis airson nam fear, agus 's e Donna Mhurach à Leòdhas a bhuannaich airson nam ban. Cha robh Donna ach 18 bliadhna nuair a bhuannaich i. Tha Donna na tidsear bun-sgoile ann an Leòdhas a-nis agus pòsta le triùir chloinne. Bha Donna a' seinn ann an còisir Ghàidhlig Thunga mus robh an teaghlach aice, agus on a tha an teaghlach air fàs nas sine, tha i an dòchas tilleadh a sheinn còmhla ris a' chòisir. Nach cluinn sinn bho Donna an-dràsta ma-thà, agus i a' seinn Dòl nan Dòl. Thug mi sùil thar a' bhealaich, thug mi sealladh bhuam. Feuch am faicinn mo leannan tighinn dhan bhaile san uair. Air a dhol an t-ocsaid 's a chostadh a luach, 's ma thig bonaid ghorm dhaite air cùl bachlach nan ubhal. B' fheàrr gum faicinn a-nuas thu 's do ghruaidh mar an ròs, is d' anail mar ùbhlan 's do chùl mar an tòrr. Do bheul tha dearg tana 's blas nam meal air do phòig. Cuiridh iomanach eal thu agus lach air an lòn. Gu h-èibhinn gach àite sam biodh pàirt de chlann Nèill, gu h-uasal gach òigear leis an òlte am fìon. Air chàirdean ag iomairt gun mhionnan gun strì, cuir an làmh riutha is gu leiginn mo sgìths. Gu bòidheach, gu bòidheach, gu bòidheach na lòin, gu bòidheach an t-aonach air sgaoileadh an ceò. Gu bòidheach an losaid 's baile Ghròbain na chòir. Gu bòidheach Ceann Loch far am bi mo sheachd-grùn a' gabhail. Dè nam biodh tu mar sheonnach air an tulaich ud thall, agus mise mar eala air bharraibh nan tonn, nall rachainn nad choinneamh is mheallainn thu leam, lùb ùr a' Chùil Chlanaich, ort tha m' anam an geall. A Dhòmhnaill nan Dòmhnall, saoil bhò gur ad cheann, ri gur math dhut truas dhol a shiubhal nam beann, 's cha bhios thig dhut stocainn, bròg shocair 's i teann, 's tric a laigh mi ri taobh, 's ann leam a b' aoibhneach mi ann. Thug mi sùil thar a' bhealaich, thug mi sealladh bhuam. Feuch am faicinn mo leannan tighinn dhan bhaile san uair. Air a dhol an t-ocsaid 's a chostadh a luach, 's ma thig bonaid ghorm dhaite air cùl bachlach nan ubhal. Donna Murray, the winner of the ladies' traditional gold medal in 2001 at the Western Isles Mòd. Tha sinn a-nis a' dol dhan Learg a' Ghallta agus na seinneadairean a bhuannaich ann an 2002. 'S e Jenna Choimeanach a chaidh a togail ann an Inbhir Nis ach a tha a-nis a' fuireach ann an Sgalpaigh a choisinn bonn òir an t-seann nòis anns an Learg a' Ghallta. Bhuannaich Jenna bonn òir a' Chomainn Ghàidhealaich ann an 2003 anns an Òban. Tha Jenna air a cumail a' dol ann an Sgalpaigh ri teaghlach gu math òg aig a bheil ùidh gu mòr ann an ceòl agus òrain. Bidh i fhathast a' seinn nuair a tha an ùine aice. Uill, nach cluinn sinn bho Jenna an-dràsta agus i a' seinn An Fheadhail air a' Chuan. 'S ann a bhruidhnear mi an raoir an fheadhail air a' chuan 's i snàmh. 'S a h-aoigh gu tìr a bha mo leannan 's mi fhìn mar sgaoil. Cuiridh mise fo ghruaim 's bidh mise na h-uaigh an-dràsta. Greasta rium 's droch uair tha gad shìor-chumail bhuam sa ghràidh. Tha mo làmhan cho sgìth 's nach urrainn mise an-dràsta. 'S mi ri tarraing nan ròp 's ri cumail nan seòl an-àird. An linn tha rim chùl cho fliuch 's a nì bùrn no sàl. 'S mi ri iarraidh dol sìos far bheil nighean mo ghaoil a' tàmh. Gur e briotal do bheòil a mheall mi 's mi òg is faoin, ach nam faighinn mo mhiann bhiodh mar chrìochan triall do chuimhn'. Gu gealladh às ùr 's chaidh an comann air cùl a' bhàgh. Gur e fhada bhon uair a mheall iad bhuam sa ghràidh. Cha toir mi ort binn ach innse dhomh an fhìrinn rèidh. Cha bhiodh naidheachd ris aig fear eile orm fhìn mu dheidhinn. 'S ann a bhruidhnear mi an raoir an fheadhail air a' chuan 's i snàmh. 'S a h-aoigh gu tìr a bha mo leannan 's mi fhìn mar sgaoil. Jenna Cumming singing An Fheadhail air a' Chuan for you there, winning the traditional gold medal in Largs in 2002. 'S ann às an Rubha bho thùs a tha Alasdair MacArtair, ach tha e a-nis a' fuireach ann an Glaschu còmhla ris a' bhean agus an dithis chloinne aca. Tha e ag obair ann an dreuchd gu math àrd aig Comhairle Siorrachd Rinn Friù. Bhiodh e gu dlùth a' seinn còmhla ri Còisir Sgìre a' Bhac, agus nuair a ghluais e a Ghlaschu, thòisich e a' seinn còmhla ri na GGs. Tha e fhathast a' seinn còmhla ri na GGs chun an latha an-diugh. Abair gun d' fhuair e deagh bhrosnachadh airson a dhol a-steach gu farpais an deagh nòis, ach nach math gun d' fhuair. Ciamar a tha sibh a-nochd, Alasdair? Tha mi glè mhath, tha mi glè mhath, ach chan eil mi ann an Glaschu a-nochd, tha mi suas ann an Inbhir Nis aig taigh mo phiuthar, so ma tha sibh a' cluinntinn sgreuchail air mo chùlaibh, tha nighean bheag aig mac mo phiuthar, tha làn-thìde aige ri dhol dhan leabaidh 's tha i a' sgreuchail air mo chùlaibh an seo, tha mi an dòchas nach eil sibh ga chluinntinn. Och, na gabh dragh idir, na gabh dragh idir. Tha, mar a chanas iad sa chànan eile, tha seo air a bhith gu math authentic. Agus 's e sin dè thachras dha. 'S dè tha dol shuas ann an Inbhir Nis a-nochd, ma-thà? Uill, tha sinn dìreach air beagan biadh a ghabhail còmhla ri mo phiuthar 's an teaghlach gu lèir. So, ach bha mi fhìn 's mo bhràthair-cèile 's am balach agam, bha sinn a-muigh air a' bhaidhsagal an-diugh. Is rinn sinn 25 mìle, tha mi a' smaoineachadh, air a' bhaidhsagal, 's tha an ath chas agam dìreach gubbed, mar a chanas iad. Bidh thusa done. Cha robh mi a-muigh air baidhsagal cho fada ri sin a-riamh, tha mi a' smaoineachadh. Bidh thusa done. A-nis, bha mi a' dol a dh'fhaighneachd dhut, tha thu deas a bhith ann an iomadh còisir. Dè tha a' còrdadh mu dheidhinn a bhith a' seinn ann an còisir? Ach dìreach a bhith, dìreach seòrsa fuaimneachadh a tha thu faighinn nuair a tha thu am measg an còisir, ach an càirdeas cuideachd. Sin an rud as motha a chanas mi. Dìreach an càirdeas a th' ann an còisir, chan fhaigh sin ann an àite sam bith no ann an dreuchd sam bith eile. Tha thu air a bhith grunn bhliadhnaichean a-nis anns na GGs. Tha, ach tha mi air beagan sabbatical a dh'aithnich mi gu bheil Kenny Thompson gu math riaraichte orm, ach tha mi air sabbatical a ghabhail son dhà no trì bliadhna, ach bha eadar m' obair 's an clann a' dol dhan an sgoil 's a h-uile càil mar sin, cha robh tìde agam son deisealachadh son rudan mar na Mhòdan agus tha mi a' smaoineachadh dìreach gun just leig mi am Mòd seachad son dhà no trì bliadhna, 's an uair sin, nuair a tha an clann tron an sgoil, thèid mi air ais. Tillidh tu air ais. Tha tòrr obair ann, tòrr obair ullachaidh ann. Tha tòrr ullachaidh ann, tha. Agus dìreach a' tionndadh chun an latha fhèin, ma-thà, dè na cuimhneachain a th' agad air an latha a bhuannaich thu? Air an latha a bhuannaich mi? Ò, dìreach cho nearbhasach 's a bha mi. Ged a bha an còisir timcheall orm, bha mi a' seinn còmhla ri Còisir Sgìre a' Bhac an aon latha, agus còisir na GGs an latha às dèidh sin. Ach bha an còisir gu lèir dìreach mìorbhaileach, mìorbhaileach, toirt brosnachadh dhomh. So, ach air an latha sin, bha cho nearbhasach 's cho toilichte gun d' fhuair mi treas anns a' chiad àite, ach gun do bhuannaich mi cuideachd, dìreach, bha mi dìreach air mo dhòigh. 'S math gu leòr seachad, mar a chanadh iad. 'S math sin, aye. Agus dè tha thu a' dol a sheinn dhuinn a-nochd, ma-thà? Tha mi a' dol a sheinn An Cianalas, 's e seo fear dha na h-òrain a bh' agam nuair a bhuannaich mi. Glè mhath, ma-thà, nuair a tha thu fhèin deiseil. Okay. Ò, is mise gu cianail, 's beag an t-iongnadh ged a tha am fear math orm son bliadhna an dèidh dhomh triall às an àite. Tha sin tric tinn air im smuaintean, tha e daonnan gam chrathadh, a bhith air m' fhàgail mar chaora na h-aonar sa bhlàr. An uair a gheibh thu fod anail, sgìth 's na h-aiseig air falbh, 's thèid thu a chèilidh tron oidhche, feuch gum cuimhnich thu orm. 'S iomadh oidhche bha mi fhìn ann, a-muigh a' cèilidh 's e dorch, 's bhiodh sinn cuimhneachadh daonnan air na laoich air falbh. 'S thèid thu dh'fhaicinn mo mhàthair 's mo chàirdean gu lèir, is innsidh-san sa Ghàidhlig mar a tha mi ad dhèidh, gu bheil mise cho dòigheil ri òighear fon ghrèin. Ach bidh mo mhiann a bhith leotha far am bi eòlach mo chinn. Cuimhnich làithean na h-òige, nuair a bha sinn còmhla ri chèile, falbh chladaich anns mòintich, is air bròig cha robh feum. Cha robh oirnne mar uallach ach bha cuallach an sprèidh. Ach dh'fhalbh làithean na h-òige, 's gach solas nan dèidh. Chì thu fàrtaichean falamh ann a chleachd a bhith làn. 'S iomadh rud a nì caochladh, chan fhaod an saoghal seo tàmh. Tha sin dhòmhsa ri innse an nì chan fhìrinn ag ràdh gur luchd-cuairt sinn air thalamh, 's mar liat na bois ar làmh. 'S ged a gheibh an tìr seo leis gach nì tha innte fàs, bheas an sin dhomh mar aonais nuair a dhìobreadh mo shlàint. Bidh mo mhiann a bhith leotha 's far an robh mi eòlach nam phàirt. 'S an uair a bhios mo ghrian ri dol sìos, 's ann a dh'iarrainn am bàs. Alasdair MacArthur, the winner of the men's traditional gold medal in Largs in 2002. 'S e Mòrag NicIllEathain a thogadh ann an Càrlabhagh, Eilean Leòdhais, ach tha a-nis a' fuireach ann an Nis, a choisinn Bonn Òir an t-Seann Nòis ann an 2003 às an Òban. A bheil sibh còmhla rium a-nochd, a Mhòrag? Tha, tha mi an seo. Ciamar a tha cùisean agaibh a-nochd, cò às a sin? Tha iad gu math sàmhach an-dràsta. Rud a' cur iongnadh orm. A bheil sgod agaibh a-staigh an sin, ma-thà? Tha, an àiteigin, chan eil fhios càit a bheil iad. Dh'fhaodadh gu bheil iad a' falach 's gu bheil iad modhail airson greiseag bheag. Tha sin greiseag. Agus dè tha sibh fhèin ris, ma-thà, tron latha? 'S e tidsear a th' annaibh, an e? 'S e tidsear a th' annam, 's e. An-dràsta, tha sinn tighinn gu deireadh na saor-làithean, so tha mi a' siubhal làn càr sìos chun a' phàirc, chun an tràigh, suas chèilidh air seanair is seanmhair, is mar sin. 'S e amannan gu math neònach a tha air a bhith againn uile, ach gu sònraichte agaibh fhèin nar tidsearan, agus bidh e gu math neònach tilleadh air ais dhan sgoil, nach bi? Bidh, ach tha sinn a' cur fàilte air, bu chaomh leinn a dhol air ais ri cùisean mar a bha iad, mus robh Covid againn. Gu dearbh fhèin, bidh sibh air tòrr ionnsachadh a thaobh teicneòlas ge-tà. Tha an t-uabhas, agus nam biodh duine air iarraidh orm seo a dhèanamh bho chionn ochd mìosan, bhithinn air diùltadh. Agus dìreach ma-thà, a' tionndadh an latha, dè seòrsa obair ullachaidh a rinn sibh fhèin ma-thà airson Bonn Òir an t-Seann Nòis? Uill, bha, mar a h-uile duine eile, ag ionnsachadh tron a' bhliadhna, agus tha tòrr obair ro làimh mus do dh'fhalbh sinn sìos dhan Òban. Ach tha cuimhn' agam, às dèidh faighinn tro chun a' chuairt dheireannach, chaidh mi dhachaigh an oidhche sin agus bha dèanamh beagan practice, agus a' chiad òran a bha mi a' dol a ghabhail, chan fhaighinn seachad air, bha aon loidhne ann, 's chan fhaighinn seachad air, 's thuirt m' athair, "Och, fàg e, dèan a-màireach e," 's rinn mi sin, 's chan fhaighinn seachad air, cha robh cuimhn' agam idir, 's thuirt m' athair, "Cha leig thu leas a dhol ann, fuirich far a bheil thu, na buadraig." Ach chaidh mi ann. Agus bha sibh math gu leòr air an latha. Uill, chan eil fhios agam ciamar, ach fhuair sinn tro. Sin, uaireannan bidh na nerves ag obair an taobh eile cuideachd. Bidh. Agus thig rudan thugad nas luaithe uaireannan. Agus a-nis, an do thachair sgath ri dealbhadair no rudeigin? Bha mi fhìn 's Tormod, tha sinn fhathast ag èigheach gur e esan am mod husband agam. Ach tha coltach, anns an aon phàipear, an aon duilleag, bha cupall ann a phòs air an aon latha 's a fhuair sinn an duais, ach chuir iad an caption ceàrr. So, 's e iadsan a bhuannaich na duaisean, agus 's e sinne a phòs. Sin e ma-thà, uill, mealaibh ur naidheachd. Dh'fhaodadh a-nis gun can e fhèin rudeigin mu dheidhinn seo cuideachd, chì mi dè chanas e nuair a bhios mi a' bruidhinn ris a' gheasta. Agus dè tha sibh a' dol a sheinn dhuinn ma-thà a-nochd? Tha mi a' dol a dh'fheuchainn Mo Ghaol Òig air a' Chùl Duinn. Glè mhath ma-thà, sin e ma-thà, Mòrag, uair sam bith. Mo ghaol òig air a' chùl duinn, chan fhaic mi mo laigh cho mòr. Gur fhaicinn dhut pòg san anmoch, ged bhiodh gach carthannachas oirnn. Mo ghaol òig air a' chùl duinn, chan fhaic mi mo laigh cho mòr. Gur e mise tha gu h-uallach, on latha thàinig an duine uasal, a dh'fhaoilinn, dh'fhanadh mi mo laighe cho mòr. Cha dèan mi sùgradh ri gillean, ged bha uaigh dhèanainn mìreadh, on tha an caimbeulach gam shireadh, cha tèid mi tuilleadh na gòr. Mo ghaol òig air a dh'fhaoilinn, dh'fhanadh mi mo laighe cho mòr. Òir dh'uallaich Mhic a Lìosa, bha uair a bha thu strì rium, ach on thàinig an t-Eòrnaileach, sguiridh mi gad bhruidhinn ur beòil. Mo ghaol òig air a dh'fhaoilinn, dh'fhanadh mi mo laighe cho mòr. Ach beul sìos air luchd na fàrchluais, 's luchd nam breug, chan iad as fhasa, 's mi gu siùbhlach fad ar astar, èisteachd aig aghaidh do bheòil. Mo ghaol òig air a dh'fhaoilinn, dh'fhanadh mi mo laighe cho mòr. Gun do thog iad orm mar sgeula, gun robh mo chriosan ag èirigh, geòbhainn mise siud orm, o neach-dìon aig an ròin. Mo ghaol òig air a dh'fhaoilinn, dh'fhanadh mi mo laighe cho mòr. Ach nam bithinn-sa cho fìnealt, 's gun dèanainn litir a sgrìobhadh, rachadh fios agad, a ghille, nach e an fhìrinn thog iad oirnn. Mo ghaol òig air a dh'fhaoilinn, dh'fhanadh mi mo laighe cho mòr. Gun ruiginn dhut pòg san anmoch, ged bhiodh càch ga sheanchas oirnn. Mo ghaol òig air a dh'fhaoilinn, dh'fhanadh mi mo laighe cho mòr. Mòrag MacLean, the winner of the Ladies' Traditional Gold Medal in 2003 in Oban. 'S e Tormod Mac a' Ghobhainn à Nis ann an Eilean Leòdhais, ach a-nis a' fuireach ann an Griais, a ghlèidh an duais aig Mòd an Òbain airson nam fear. Tha Tormod còmhla rinn a-nochd. Ciamar a tha sibh a-nochd, a Thormoid? Tha glè mhath, sibh fhèin? Chan eil mi dona idir, dè tha dol agaibh? Och, dìreach dòigheil ag èirigh 's a' gearain 's a' fuachailt timcheall. Uill, nach eil, math gu bheil sin a' tachairt. Agus dè a-nis na cuimhneachain a th' agaibh fhèin ma-thà air an latha bhuannaich sibh? Tha fhios agam gur e dhà no trì bliadhnaichean air ais a bh' ann, ach a bheil cuimhneachain sam bith agaibh? Tha greiseag bhuaithe, tha cuimhne agam nuair a bha sinn aig a' Mhòd, phòs cupall aig Mòd an Òbain, agus bha na pàipearan-naidheachd, bha iad a' dèanamh pìos mu dheidhinn an ath latha. Agus tha cuimhne agam an ath latha nuair a thàinig am pàipear a-mach agus dealbh mi fhìn 's Mòrag air, ri ar taobh, 's e an rud a bha sgrìobhte air gun robh cupall an dèidh pòsadh aig a' Mhòd, agus bha e a' tarraing asainn gu math tric às dèidh sin, nì sinne pòsadh aig a' Mhòd. Gun robh sibh air pòsadh. Agus dè na h-òrain a bh' agaibh air an latha fhèin? Bha fear de dh'òrain a' bhogsa mu dheidhinn Call na h-Iolaire. Sin agus an t-òran eile aig Bàrd Iarsaid an Rùid, A' Leasgaich gun Chèill, òran gu math èibhinn, sin an dà òran a bh' agam às a' cheann deireannach dhen Derby sin. Bha dha-rìribh òrain air leth. Agus dè tha sibh, tha sibh deas a bhith a' dèanamh tòrr seinn is rudan thairis air cèilidhean is rudan mar sin? Chan eil, siud 's an seo, feumaidh mi aideachadh, rud a thachair aig an àm a bha mi a' seòladh, agus mar sin gu lèir thìde bhithinn-sa a' falbh ag ràdh, thig thu chèilidh, thig thu chèilidh an seo, thig chun a' chèilidh, uill, chan urrainn dhomh, tha mi gu bhith aig an aon àite, chan urrainn dhomh càil a dhèanamh mu dheidhinn. Agus thug sin a-mach às an loop mi ann an dòigh. Ach bha mi seo a-nis an seo, tha mi corra chèilidh do an-dràsta 's a-rithist. Glè mhath, 's dh'fhaodadh gun cuireadh seo air ais san loop seo. Dh'fhaodadh nach eil sibh ag iarraidh sin. An loop timcheall am amhach, eh? Agus dè tha sibh a' dol a sheinn dhuinn a-nochd? Tha fear de na h-òrain a chleachd mi às, fear a bhios a' deuchainn airson faighinn troimhe agus 's e òran a bh' aig an Urramach Seòras Dhòmhnaill Cheoc, tha dol a dheas ann a-nis cuideachd, Nam biodh gach cùis mar a bhithinn a' faicinn, sin e. Glè mhath ma-thà, siud sibh ma-thà, uair sam bith sibh deiseil. Nam biodh gach cùis mar a bhithinn a' faicinn, cha dèanainn mòran tàil. Gun cluinnte gun do sheòl mi air bòrd an Adhair Sàil. Is chuirinn cùl ri Canada bho seo a-mach gu bràth. Gu bhith rim beò an-còmhnaidh a Leòdhas nam beann àrd. Ged as adhbhar Canada le taighean mar seo chàird. Is roinntean bòidheach arbhair nach eil cearrbhach bhon a' bhàrr. Tha mòran ann de chleachdaidhean 's de ghasanan gun stad. Nach fhaca mi bhom òige ann an Leòdhas beag mo ghràidh. B' e mo mhiann gu fìrinneach san tìr ud bhith ri tàmh. Bha m' inntinn làn de chianalas nuair a thill mi às an àite. Cha tachair àm cho cudromach ris na daoine a bh' ann gu bràth. Bidh mise tric a' cuimhneachadh an aghaidh a' loch 's am bàidh. 'S ann dhuit an-diugh mo shamhlachadh ri neach air chall sa cheò. Ged 's tric ri lorg na grèine mi, cha lèir dhomh i sna neòil. Cha tachair àm na buachaillean ri tional uan don chrò. Gan togail air an guaillean 's a' fuasgladh òr le lòn. 'S tric a bhios mi cuimhneachadh nan gleann san robh mi òg. 'S ann annta bha na fiodhlaich, bha cliùiteach anns gach dòigh. Cha bhiodh an ath suaimhneach mur biodh na h-uain sa chrò. 'S nan rachadh air chall dhaibh, bhiodh e fhèin gu teann nan tòir. Bhiodh iomadh comann sòlasach is glòrmhor aig nan aon. Nuair chruinnicheadh prasgan bòidheach dhaibh sna cosan ud gach oidhche. Bu bhlasta leam an còmhradh 's iad ri luaidh air glòir a' chinn. 'S ann a fhuair iad còraichean Is dòcha 's nach meann. Ach 's ann tha mi an-dràsta, gabhail tàmh am fàsach lom. Is tha mo sheud a' maoladh anns am faobhar air a' chall. Ged bhios mi ag iarraidh m' anam, chan fhaigh mi càil ach mall. Nach dèan dhomh stad aig Iòrdan, ach mo thoirt beò dha grunnd. Mo mhiann anns a' cho-dhùnadh, 's mo dhùrachd aig gach àm. Gum bi luchd na h-ùrnaigh san dùthaich a tha thall, a' guidhe slighe nan daoine a sgaoilte air feadh nam beann. Gun neach aca gan stiùireadh, gus an sùil thoirt air a' chrann. A-nis beannachd bhuan leat, eilean uasal nam beann àrd. Ged tha mi bhuat thar chuantan, bidh mo smuaintean tric gan snàmh. Cha sguir mi ort a chuimhneachadh gu ruig mi ceann mo làmh. 'S nuair a chaidleas mi gun dùsgadh, 's ann nad ùir a dh'iarrainn tàmh. Norman Smith from the Isle of Lewis, the winner of the Men's Traditional Medal in 2003 at the Oban Mòd. A bheil ùidh agaibh fhèin òran a sheinn no sgeulachd aithris? Nach coimhead sibh air làrach-lìn a' Chomainn airson barrachd fhaighinn a-mach mu dheidhinn Mòd na bliadhna-sa air-loidhne. Maybe you fancy singing a song or telling a story. Why not enter this year's virtual Mòd and take part? Lots of different competitions to take part in. For more information about the competitions and deadline, please visit the An Comunn website at www.ancomunn.co.uk. Siud sibh. Tha sinn a-nis a' gluasad gu 2004, agus 's e Anne-Marie NicNeacail, no NicIllEathain mar a tha cuid eòlach oirre, a bhuannaich bonn òir an t-Seann Nòis airson nam mnathan. Tha Anne-Marie a' fuireach ann am Barraigh còmhla ris an duine aice agus an triùir bhalach aca. Tha Anne-Marie na tidsear bun-sgoile a' teagasg ann an Sgoil Bhàgh a' Chaisteil. Uill, halò Anne-Marie, dè tha dol am Barraigh a-nochd? Chan eil mòran an-diugh latha, mar a bha Mòrag ag ràdh, na saor-làithean a' còrdadh rinn. Tha, uill, tha sin math a chluinntinn, chan eil fada gu dol ge-tà. Chan eil. Feumaidh gun tàinig an deagh shìde a dh'fhàg mi fhìn. Chan eil e air a bhith dona, ach tha mi a' smaointinn gu bheil e nas miosa a-màireach ge-tà. O bheil, o bheil, o uill. Sin agad dìreach mar a tha. Dè tha sibh deas a bhith a' dèanamh, fhad 's a tha sibh air a bhith glaiste suas? Tha, dìreach aig an taigh fhèin, dìreach eadar an taigh againn fhìn agus taigh m' athar. Sin e, chan eil mòran. Ach tha e air a bhith a' còrdadh rinn, tha, deagh shìde, balaich a-mach a' cluich ball-coise toilichte gu leòr. Agus dè na h-aoisean a tha, tha triùir agaibh, nach eil? Tha, tha, fear as sine, tha 9, Dòmhnall, agus Seonaidh, tha 7, agus Calum, tha 5. Agus tha ùidh aca uile a thaobh ciùil agus òrain 's rudan mar sin, nach eil? Tha, tha m' athair, tha e ag ionnsachadh Dòmhnall na pìob agus tha Seonaidh, bidh e a' cluich an fhidheall. Glè mhath, so bidh còmhlan ciùil teaghlaich agaibh fhèin a' dol fhathast. Uill, tha mo bhràthair a-staigh an-dràsta agus 's e taigh-cèilidh a th' ann an Àird Mhìnis an-dràsta. O, uill, deagh, còmhla ri Jane agus Donnchadh. Deagh àite, bu chòir dhuinn a bhith ag iarraidh ort footage fhaighinn dhuinne airson a-nochd. Agus dìreach a' dol chun an latha agaibh fhèin, dè seòrsa obair ullachaidh a bh' agaibh, cò bha a' toirt dhuibh cuideachadh airson bonn òir an t-seann nòis? Uill, 's e, feumaidh mise, tha mi cho taingeil ri Iseabail T. NicDhòmhnaill. Tha i cho foighidneach, ach tha i cho mionaideach, tha a h-uile sgath aice, agus tha i a' togail suas na rudan, na puingean beaga bìodach. So, 's i a bha gam chuideachadh agus chuidich i gu mòr mi airson an latha. But rinn mi trip no dhà, but fhuair mi bliadhna nas sine. Glè mhath, tha mi a' creidsinn gu bheil, bha uabhasach toilichte, 's e faochadh a th' ann, nach e? Dè na h-òrain a bh' agad? Ged tha mi mònach sa ghleann agus Tha Caolas Eadar Mi 's Iain. Glè mhath, òrain air leth. Agus dè tha thu a' dol a sheinn dhuinn a-nochd? Ged tha mi mònach. Glè mhath, ma-thà, dìreach uair sam bith nuair a tha thu fhèin deiseil. Ged tha mi mònach sna gleanntan, chan eil mo chunntadh ris na fearaibh, gun tug mi mo mhòid mo dhìoladh, nach dèanainn mo cheann a cheangal, gus am faighinn fhèin ur sealladh, mo chiste sealg na h-eala, bha mo leannan ann, bha mo leannan bòidheach barail às a' bhaile thall. Cha dèan mi seudan a ghabhail ge b' e cò thig am rathad, tha mo dhùil id làimh sa chas, do thog an chiste 's a gabhail. Fad a dhona, fad sgèith, fad chlaidheamh, ùr a chaoil an dàs an dall. Bha mo leannan ann, bha mo leannan bòidheach barail às a' bhaile thall. Mo rùn mac nam mnà-slèite a chumadh 's a dh'fhuaigh lèine, chuireadh siud air a' fhèarlann bu mhòr am breab-sa às do làimh fhrèibhich. B' fheàrr leam gun dèanainn beart rèidh dhut, cha dèan mi sin gu latha m' eaga. Bha mo leannan ann, bha mo leannan bòidheach barail às a' bhaile thall. Gur e mo rùn an t-òg-gasta bu chòir a dhol gu faithche, gum b' e siud a robh a' fasan còta is fèileadh air a phleiteadh. 'S tric a bha mi an coirp do bhreacain an àite nam biodh càch gar faicinn. Bha mo leannan ann, bha mo leannan bòidheach barail às a' bhaile thall. Bhoireas e mo rùn an saighdear uile bheulaibh nam maighdean, ruith cruaidh air cùl na soithe, làmh 's a bhuaileadh nam paidhcean. Mar rud a chaidh linn an oidhche, 's cha d' fhuair mi gu bit a faill dhomh. Bha mo leannan ann, bha mo leannan bòidheach barail às a' bhaile thall. Bhoireas e mo rùn an t-uasal shiùbhlaidh an oidhche dha fuair, gur e dhùisgeadh às mo shuain mi far am biodh crathadh do ghruaige. Bhiodh do dh'fhàgainn mun cuairt ort, air cùl air an do bhuasaigh. Bha mo leannan ann, bha mo leannan bòidheach barail às a' bhaile thall. Bhuaidh nèileachdan bhuidheach air do shaor ort a-muigh, dh'fhalbh a ghruag ann an siubhal le fear àrd na gruaige duibhe, cruinn-chasaidh air gam bruach, dh'fhàgadh clapan nas brugha. Bha mo leannan ann, sibh chan eil a-rithist, san làn gun till sibh às gun fuar, càirdeas nam fear òg o bhuidheann san oidhche thug leanna còin, a bha uasal mar bu chùis 's air a theipich nan uathal. Bha mo leannan ann, bha mo leannan, bòidheach barail às a' bhaile tall. Goiridh 's e mo rùn an gille, a ruith an eilein an cille, beann meachair a' chòrraidh mhilis, ghabh mi mo chiad cheud sa lìnidh, 's thug siud air mo chùlain sileadh, gu mo shalán gun dèanamh tilleadh. Bha mo leannan ann, bha mo leannan, bòidheach barail às a' bhaile tall. Anne-Marie Nicholson from Barra, the winner of the Ladies' Traditional Medal in 2004. Choisinn an nathair bonn òir a' Chomainn Ghàidhealaich ann an 2002 anns an Leirig Ghallta. Thill e agus thog e bonn òir an t-seann nòis còmhla ri Anne-Marie aig Mòd Pheairt. Tha Calum Ailig Mac a' Mhaoilein air a chumail a' dol ri teaghlach òg ann an Inbhir Nis, ged 's ann à Eilean Leòdhais a tha e bho thùs. Bhuannaich e cuideachd duais thraidiseanta aig Fèis a' Phan-Cheiltich ann an Èirinn. Ciamar a tha thu a-nochd, a Chaluim Ailig? Chan eil mi dona idir, John Joe. Ciamar a tha thu fhèin? Tha mi a' smaoineachadh gu bheil mi math gu leòr, tha mi seo co-dhiù. Glè mhath, glè mhath. Agus innis dhomh mu dheidhinn an duais a fhuair thu, duais thraidiseanta a fhuair thu aig Fèis a' Phan-Cheiltich ann an Èirinn. Uill, bha turas mhath againn a dh'Èirinn. Tha mi cinnteach gur e 2005 a bhiodh ann. Agus 's ann an Tralee a bha. Agus cha robh mi a' smaoineachadh idir gun dèanainn a' chùis idir air a' fharpais, bha seinneadairean bho, uill, gach dùthaich a' gabhail pàirt agus abair gun robh sluagh ann agus cha robh mi idir an dùil ris an duais fhaighinn, feumaidh mi ràdh, ach 's mi a bha air mo dhòigh, ach bha deireadh-seachdain gu math dòigheil againn ann an Tralee. Ò, chanainn gum biodh gu math dòigheil. Tha cuimhne agam fhìn gun robh leithid de dhaoine ann aig an àm nuair a bha mi fhìn ann. Bha an t-àite làn agus bha leithid de bhritheamhan ann cuideachd, bha e gu math diofraichte seach Mòd. Gu dearbh, bha riochdaire ann bho gach dùthaich agus tha mi cinnteach nach robh mi air mòran a chluinntinn, bha mi air rudan a chluinntinn mun fhèis, bha m' athair ann nuair a bha, uill, nuair a bha e fhèin gu math nas òige agus 's e fèis gu math cliùiteach a bh' ann sna làithean sin agus bha mi air cluinntinn bho dhuine no dithis air a bhith, a bha thall, a bha air an duais a bhuannachadh agus fhuair e cothrom a dhol a-null a dh'Èirinn agus bha mi air beagan a chluinntinn, ach cha robh mi na farpais fhèin 's an seòrsa farpaisean a bha a' dol aig an fhèill fhèin, cha robh mi cho eòlach air mar sin ach abair thusa gun do chòrd e rium. Sin agad thu fhèin, agus dè tha thu a' dol a sheinn dhuinn a-nochd, ma-thà? Tha mi a' dol a sheinn Gu Dubh mo Rìbhinn. Glè mhath, ma-thà, uair sam bith a tha thu fhèin deiseil. Ò, 's dubh gu dubh mo rìbhinn, ò, 's dubh gu dubh mo rìbhinn, is dubh mo ghràdh ged nach dàn leam ise, 's gu sgar mas mi 's tu saille chì mi. Tha mise marach a ghràidh seòladh, gun fhios an till mi an ionad ùrdail, ach mas e cuan nì luaidh mo chòmhdach, mo bheannachd buan dhut gach uair is beò. Nuair thig an oidhche canaidh na sguasaidh, le gealach aithneach gu soillseach buidheach, a' cur nam chuimhne gach aghaidh le solas, a bha fhèin is na maighdeann mhòir. A-nis an oidhche le sgeinne ciarraich, 's a' gabhail shuas gu luath biadh, fear an fhearainn àrd a' siubhal, 's mise a' stiùireadh air cùrs an fhìor-dheas. Ach tillidh samhradh aig àm gach bliadhna, 's an geamhradh le gràin air dìolchain. Tillidh tràth cho àrd 's gu lìonaidh, ach gu bhith fàs 's e bàs is crìoch. 'S truagh ri nach robh mi 's mo bhalltag, 's a ghleann mo thuathar an uair mi marbh, na dheòin le aoibhneas a' seinn nan ghaoth, 's crònan beinn a' Chuan Sgìth gar tàladh. Ach 's e mo dhùrachd is giùlan dhòmhsa, gur eil mo thuigse an ùidh m' òige. Son is luath 's gu fuath bròn thu, 's do ràdh chèile le clèir gum pòs thu. Ò, 's tu gur e tu mo rìgh, ò, 's tu gur e tu mo rìgh, is tu mo earrach ged nach dàil mise, 's gu sgar a-mach mi 's tu saille chì mi. Calum Ailig MacMillan, the winner of the men's traditional gold medal in 2004 in Perth. Cuimhnichibh an hashtag againn a chleachdadh, Mòd Cèilidh, agus innsibh dhuinn gu bheil sibh ag èisteachd agus dè tha sibh ris. Faodaidh sibh cuideachd am bogsa còmhraidh a chleachdadh fon video seo. Remember to let us know that you are listening and enjoying the evening by using our hashtag on social media, Mòd Cèilidh. You can also comment in the chat box under the video. Ma tha duine sam bith agaibh ag iarraidh tabhartas a thoirt seachad don chomann, faodar a dhol gu làrach-lìn na buidhne agus an ceangal aig Just Giving a leantainn. Bhiodh sin fada nar comain. If you would like to support An Comunn Gàidhealach and make a donation, please follow the link that will appear in the chat box below or visit our website for the Just Giving link. Thank you for your continued support. Cuimhnichibh cuideachd gu bheil clàran ri fhaotainn aig gu leòr dha na seinneadairean a tha nar cuideachd a-nochd. Nach cuidich sibhse seinneadairean agus luchd-ciùil aig an àm mhì-chinnteach a tha seo. Remember to also help singers and musicians, if you can, by buying their music. 'S e Iseabail Anna Mhàrtainn, no mar a tha gu leòr eòlach oirre, Bel Ann, a bhuannaich Bonn Òir an t-Seann Nòis ann an 2005. Tha Bel Ann a' fuireach ann an Tunga faisg air Steòrnabhagh. Tha i air a cumail a' dol ri teaghlach gu math òg agus i ag obair na nurs. Uill, halò, Bel Ann, ciamar a tha cùisean a-nochd? Halò, glè mhath, tapadh leibh, tha mi gu dòigheil. 'S tu fhèin? Chan eil mi dona, feumaidh mi ràdh, chan eil mi dona. Agus dè tha dol ann an Steòrnabhagh a-nochd, ann an Leòdhas a-nochd? Chan eil mòran, tha mi a' coimhead a-mach an uinneag agus tha tuil uisge ann. Tha dìreach dòrtadh ann. Tha dòrtadh, uill, chan eil fhios agam, bha e gu math bagarach an seo cuideachd ann an Dùn Èideann, agus 's e sin, tha mi a' smaoineachadh gu bheil uisge a' tighinn. Nise, tha thu fhèin an dèidh a bhith an sàs ann an grunn phròiseactan diofraichte on a bhuannaich thu. Fair dhuinn, dè na seòrsa rudan a tha thu air a bhith a' dèanamh? Fair dhuinn beagan de bhlas. Uf, rinn mi clàr, no, rinn mi clàr no dhà, tha mi a' smaoineachadh, agus tha mi air a bhith a' seinn aig fèisean is rudan, Hebridean Women, Gaelic Women, rudan mar sin, agus a' falbh air feadh an àite le na Psalm Singers cuideachd, dèanamh rudan le Dad, agus na Covid Cèilidhs, 's a h-uile càil mar sin. So, tha e air a bhith math. Tha e air a bhith gu math, gu math trang. Tha. Glè mhath, agus dè mu dheidhinn an latha fhèin, a bheil sgath seasamh a-mach dhut air an latha fhèin? An aimsir. Ciamar, dè bha tachairt? Bha dòrtadh ann, bha tuil uisge ann, tha cuimhne agam, bha an sìde dìreach sgriosail. Agus dìreach na nerves, bha mi dìreach cho nervous. Bha na glùinean agam dìreach a' bualadh ri chèile, agus bha mi a-mach 's a-steach an taigh-bheag. So, sin na cuimhne agam. Bha iad a' glagadaich, mar a chanadh sinn ann am Barraigh, bha iad a' glagadaich. Agus dè mu na h-òrain, ma-thà, dè na h-òrain a ghabh thu air an latha? Na h-òrain a ghabh mi, 's e Cùl do Chinn, Cùl do Chinn, Cùl do Chinn, agus Èideal Bheag an Leòdhais. Glè mhath. 'S dè tha thu a' dol a ghabhail dhuinn a-nochd, ma-thà? Tha mi a' dol a ghabhail Èideal Bheag an Leòdhais. Glè mhath. Siud agad thu, ma-thà. Tapadh leibh. Tha mòrnach 's beanntan ùige siud gu cliùiteach tùirseach àrd. Tha cuid a their gu diù iad, ach cnocan ciùin na pàirc. Tha slèibhtean na mhuirear le daimh ghràigeach aran àird. Ach Èideal Bheag an Leòdhais, 's tu tha dhòmhsa far air càch. Ged 's fras o chuar an geamhraidh, a' toirt teanntaidh air do nuadh, thig blàths a' ghrèine Bealltaine, an ìdean deas do thuath. Bidh an cèitean caoineil toiteanach gad chòmhdach air mun cuairt. Le bratach riabhach bhlàth, 's na stòraidh sean o shuas. Is iomadh feasgar cuanach thug mi cuairt air do linn, no dìreach suas do ghualainn le mo ghualag air mo dhruim. Na buachaidh gun uallach air do ghruaidh le cròilean. Mun cuairt a bhualadh bhuaithe, bhiodh na h-uain a' leum nan taigh. 'S nuair luinne sìos gu suairce air mo chluasaig às a rèir, bhiodh mì-chùis nam bhuaile agus uabhas nam smuain. 'S e an ceòl a bhiodh nam chluasan às an uaigneas air gach e fad mo smuain 's mo mheòir, a bhith gam fhreagairt gach tràth. Am measg an fhraoich 's an fhialaich, air do chliathaich cheann ri fàs. 'S e fortan a bhith cuimhneil orm, bhith cupan m' aoibhneis làn. 'S nam faighinn-sa cuairt a shealltainn ort gach samhradh, bhithinn-sa slàn. Isabel Ann Martin, the winner of the Ladies' Traditional Gold Medal in 2005 in the Western Isles. 'S e Coinneach MacNeacail às na Lochan, Eilean Leòdhais, a bhuannaich Bonn Òir an t-Seann Nòis airson Am Fear ann an 2005. Chan e a-mhàin gun do bhuannaich e Bonn Òir an t-Seann Nòis ach bhuannaich e Bonn Òir a' Chomuinn Ghàidhealaich cuideachd air an aon latha. Tha e a-nis ag obair agus a' fuireach ann an Doha. Ciamar a tha thu a-nochd, a Choinnich? Tha gu math, John Joe, tapadh leat. Math dha-rìribh, tha thu air ais a-rithist. Tha, tha mi air ais. Na suidheachadh, tha e fada ro bhlàth a-muigh, tha e fuar a-staigh leis an air conditioning. O, seadh, uill, tha mi toilichte sin a chluinntinn, tha an air conditioning air, bidh sin all right. Bha mi a' dol a dh'fhaighneachd dhut, a bheil Gàidhlig aig duine ann an Doha? A-nis. Uill, tha, tha caraid agam, Claire, à Barraigh. O, seadh. O, tha. Tha mi eòlach air Claire. 'S e Gàidhlig gu leòr aice-se. Gàidhlig gu leòr, so, in fact, tha mi a' coinneachadh Claire an t-seachdain-sa. Tha an dithis againn an seo as t-samhradh, son cha d' fhuair sinn dhachaigh. Glè mhath, agus mar a tha facal ag ràdh, cleachdaidh. Bu chòir dhuinn a toirt moladh dhan hashtag a tha sin cuideachd air na meadhanan sòisealta, cleachdaidh. A-nis, tha mi a' dol a dh'fhaighneachd dhut, bha thu fhèin, bhruidhinn sinn mu dheidhinn seo, dreap mu dheireadh, bha thu san dà fharpais. Dè chòrd riut na b' fheàrr, no a bheil e doirbh a ràdh? Tha e doirbh, ach can an-dràsta, well, a' fàs an-àird, 's e seinn traidiseanta a bhiodh sinn a' dèanamh. So bha e gu tur eadar-dhealaichte a' deasachadh airson, eil fhios agad, a' bhonn òir, son tha e gu, 's e ceòl, 's a h-uile càil ionnsachadh gu mionaideach mar a tha e sgrìobhte. Agus sin sgeulachd gu bheil an seann nòs a' còrdadh rium nas fheàrr 's dòcha, faodaidh tu na grace notes a chur ann, faodaidh tu seòrsa de dhòigh fhèin a dhèanamh leis, eil fhios agad. Agus an robh daoine timcheall ort a bhiodh a' seinn san dòigh sin, an robh teaghlach agad, no caraidean, no daoine sa bhaile fhèin a bhiodh a' seinn san dòigh sin? Tha mi a' smaoineachadh ag èirigh dìreach, bhithinn a' cluinntinn na tapes aig mo mhàthair 's m' athair, bhiodh iad ag èisteachd ri Murdo Wasp tòrr, agus dìreach, tha mi a' smaoineachadh cuideachd, tha guth snog aig mo mhàthair, so bhithinn ag èisteachd ri Mam gu math tric, agus dìreach 's ann mar sin, dìreach a thòisich mi fhìn a' seinn. Agus tha mi a' smaoineachadh cuideachd, bha m' athair gam phutadh tòrr, eil fhios agad, bha esan gu math tòrr taic dhomh a bhith ag ionnsachadh na h-òrain. Agus bha e airson gun cumainn orm ga dhèanamh. Is dè na h-òrain a ghabh thu air an latha, ma-thà? 'S e An Eala Bhàn a ghabh mi agus Mo Smuain an Rànais. 'S ann à Rànais a tha mi. Glè mhath. Agus dè tha thu a' dol a ghabhail dhuinn a-nochd? Uill, às a bhith an seo ann an Doha stuck fad an t-samhraidh, tha mi airson Mo Smuain an Rànais a sheinn airson, tha mi gu math, tha m' uncail aig an taigh an-dràsta, so bhiodh sinn a' dol a-mach ag iasgach ma bhithinn air faighinn dhachaigh. So, tha esan aig an taigh an-dràsta an t-seachdain-sa, so tha mi airson an t-òran seo a sheinn. Glè mhath, uill, uair sam bith ma tha thu fhèin deiseil, siuthad ma tha, a Choinnich. Bhàrdaich seinn i anns a' mhadainn, chaidh an loch gu h-àrd leughadh, 's leig sinn às a cuar na ròpan. Siud a' mhòid a rinn mo leughadh. Gun do sheòl sinn air Diluain aint, coltas gruamach air na speuran, paraigeas mùideadh taigh na caoile, 's i le caolan ris a' gheile. 'S beag de luasgan ann an cuan dhomh, ged tha tonnan uaine beugaich, 's mi sa chrann a nochd ri fada, 's i dol seachad air ceann Èirinn. Mo smuaintean anns an eilean fhada, Eilean Leòdhais chaoidh cha trèig mi, 's Ràrnais a th' air na lochan, bhithinn sona ri mo rè ann. 'S tric mi cuimhneachadh gach sealladh, chithinn ann air madainn Chèitean, loch mo ghràidh mar sgàthan glainne, 's a' ghrian air beinn na starra ag èirigh. Dealt na h-oidhch' cur linn is maisear, laigh mar dh'fhaomainn air a leibhtean, 's ruthan samhraidh bann dol seachad, linn bho linn toirt dhuinn na sgeula. Chionn gu h-àrd air bhàrr nam meadhan, ceòl nas fheàrr cha tràinig tèid air, caoraich bhàn san àlraidh mìreach, 's ceòl nam mad na dol an gleusadh ann. Chì mi mòinteach fad is farsaing, far eil fraoch le craobh is geugan, 's fàileadh ùraidh tighinn gu d' aodann, air a' ghaoth gach taobh bho sèididh. Kenneth Nicholson for you there, the winner of the Men's Traditional Gold Medal in 2005. Tha sinn a-nis a' dèanamh air Mòd Dhùn Omhain ann an 2006, nuair a bhuannaich Sìneag NicAnndra am bonn òir airson nam mnathan. Bhuannaich Sìneag bonn òir a' Chomuinn Ghàidhealaich anns an Òban ann an 2009. À Uibhist a Deas bho thùs, tha Sìneag a' fuireach ann an Dùn Èideann a-nis, agus ag obair na tidsear aig Bun-sgoil Taobh na Pàirce. B' e 2006 a' chiad bhliadhna a bha Sìneag a' farpais aig ìre inbheach, agus cha robh i an dùil buannachadh idir. Rinn i tòrr obair ullachaidh còmhla ri Kenna Chaimbeul, agus tha i an-dràsta a' dol a sheinn an t-òran a ghabh i anns a' chiad chuairt den fharpais, Laoidh Chaoilte, bhon an t-seinn aig Ceit NicDhòmhnaill, Bean Àird-a-Raghnaill à Uibhist a Deas. Latha an Aoine am bainne nì an nighean uile 's na fir cholgair. Latha an Aoine am bainne nì an nighean uile 's na fir cholgair. Chuir iad Caoilte luath sa chas a robh a dhèanamh a ghràid. Chunnaic e each fada bhuaithe mar sin 's a dhà dhoras fosgailt. Chun aig an t-each fada bhuaithe mar sin 's a dhà dhoras fosgailt, bha aithne ùr air a' chlàr is teine mòr a' cur a smàl. Bha aithne ùr air a' chlàr is teine mòr a' cur a smàl. 'S fheàrr leam fhìn gun tug i dhomh dà rian de bhiadh is trì rian de aodach. 'S fheàrr leam fhìn gun tug i dhomh dà rian de bhiadh is trì rian de aodach. 'S cò dh'fhuair ormsa sara solas ach fuamhaire mòr na dhara dhoras. 'S cò dh'fhuair ormsa sara solas ach fuamhaire mòr na dhara dhoras. Seachain mi gu dìle is deas, cha b' ann oirre i a thàinig. Seachain mi gu dìle is deas, cha b' ann oirre i a thàinig. Leannan a bha agam o thùs, nighean nam meal 's nam meal-shùil. Leannan a bha agam o thùs, nighean nam meal 's nam meal-shùil. Dà sheachd bliadhna thug mi dhi, 's an-diugh a tha na mi oir iomairt. Dà sheachd bliadhna thug mi dhi, 's an-diugh a tha na mi oir iomairt. 'S thug esan an urchair le nimh dhan dlèibh mhòr a bha na dhòrn. 'S thug esan an urchair le nimh dhan dlèibh mhòr a bha na dhòrn. 'S thug mise urchair a bhradain bhras, chuir mi na còig cinn o bhràighe. 'S thug mise urchair a bhradain bhras, chuir mi na còig cinn o bhràighe. 'S leig mi m' fhuiling air an donn, 's thill air mo chreachdan gu trom. 'S leig mi m' fhuiling air an donn, 's thill air mo chreachdan gu trom. Cò leig an cù fach ciùin air an duilich às mo chionn? Cò leig an cù fach ciùin air an duilich às mo chionn? 'S gam beatha ainm gu tighinn gu teach Eilidh nighean an Rìgh Dhonnchaidh. 'S gam beatha ainm gu tighinn gu teach Eilidh nighean an Rìgh Dhonnchaidh. 'S Eilidh, dèan thusa rium bàidh, 's cha chluinn thu e uile bràth. 'S Eilidh, dèan thusa rium bàidh, 's cha chluinn thu e uile bràth. Iompraig mo sgiath gu Dùn Dil, cha d' iompraig tè riamh i romhad. Iompraig mo sgiath gu Dùn Dil, cha d' iompraig tè riamh i romhad. Sìneag MacIntyre from South Uist, the winner of the Ladies' Traditional Gold Medal in 2006 in Dunoon. Sgrìob a dh'Inbhir Pheofharain a-nis agus gu Tormod MacArtair a bhuannaich bonn òir an t-seann nòis airson nam fear aig Mòd Dhùn Omhain. Tha ceangal gu math làidir aig Tormod ri Càrlabhagh, agus bidh e gu tric a' dèanamh an Leaghadh a-null chun an Taobh an Iar. Tha Tormod air a bhith a' seinn leis fhèin agus cuideachd ann an iomadh còmhlan mar Meantime agus Na Seòid. Seo Tormod a' seinn dhuinn an-dràsta. Halò, Tormod MacArtair an seo, a' tighinn thugaibh às Inbhir Pheofharain. Tha e glè thoilichte a bhith nur cuideachd agus an dol a dh'fheuchainn ri òran seòlaidh a sheinn dhuibh à Càrlabhagh, òran Iain Thormoid, agus 's ann mu dheidhinn eathar-iasgaich a' dèanamh an slighe dhachaigh ann an droch thìde a tha seo. Chan e òran a sheinn mise aig Mòd sam bith a th' ann, ach tha e air a bhith a' còrdadh rium bho chionn ghoirid, bhiodh e a' dol timcheall an taigh agus bha mi a' smaoineachadh gun còrdadh e ribhse. Dh'fhalbh mi air Diciadain shlat, is thèid a dh'fhàil mi a-seo, mus d' fhuair sinn leathann mìon-aimsir, bha an cuan a' sìor bhòcadh. Nuair thàinig praiseach Iain, 's a bheic am muir gu h-iargalta, bha feagal oirnn gun dèanadh sinn nam fiachaibh seinn ri seòladh. Thuirt ise na biodh fiamh oirbh, ma làimhsicheas sibh ciallach mi, ma bheir sibh an dol shìos a dhomh, nì seòlaidh. Dh'fheuch sinn teachd a-tuath orra, 's a' ghìobadh trom an t-suain a bh' ann, bha marcach sìon air uaireannan, dol suas mu bhàrr nan seòlaidh. Ach nuair a leig i gualainn ann, 's na sìteachan gan cruthachadh, bu shiadach leat an uair sin ri gabhail fuaradh dòrdaidh. Na buill a bh' air an fhuaradh, air cheadalaich glè chruaidh orra, 's e an ceòl bu bhinne a chuala tu, bhiodh èisteachd fuaim na ròpa. Dol sìos gu bàgh Mharbhaisein, gum b' eireachdail a dh'fhalbh i, bha smùid a' dol na ceann a chnàmhan, cho garbh 's a bha i seòladh. A' tighinn a-nuas gu Bràgaidh, 's ann thòisich cuid a' gràtainn rium, gu dearbh tha ceann a bharrachd oirre, 's a pailteas dhi an còrsa. Thuirt iad an sin gu feargach rium, bidh aotrom air an àmadair, ma dhìobras an ceann a bheartaich gun dèan a h-amairis còmhla. Nuair chuala an seòladh labhairt iad, fionnlaich nach stracadh e, is thuirt an crann, cha charaich mi, tha thailleart gam chòmhradh. Tighinn suas mar Loch nan Gearrannan, bha toiseach an t-sruth-thràigh ann, 's bha sìon a' dol sa bhàrr-linne, gun d' fhuair i maisge fòide. A' tighinn a-null gu Crag am Ghaoith, bha a' chùis a' dol na b' àbhaist, 's bha sinn am measg ar càirdean, nuair a thàrr sinn chun na Mòrant. Tapadh leibh, oidhche mhath. Norman MacArthur, who won the traditional gold medal in 2006 in Dunoon. Thig sinn cuairt gu Mòd Loch Abar ann an 2007. 'S e Màiri NicMhaoilein a tha a' fuireach ann an Glaschu ach à Gearbhaltas ann an Uibhist a Deas bho thùs a bhuannaich bonn òir an t-seann nòis airson nam mnathan. Tha i air a cumail a' dol na h-iar-cheannard bun-sgoile ann an Cille Bhrìghde an Ear. Tha Màiri air a bhith gu math trang a' seinn air feadh an àite, agus tha i an-dràsta ag obair air clàr ùr, agus a Mhàiri, tha sibh an sin. Tha mi seo. Ciamar a tha thu a-nochd? Tha mi gu math, tapadh leat, ciamar a tha sibh fhèin? Tha mi gu math, bha mi a' coimhead air na h-ornaments a bh' agad an sin. Tha iad a' coimhead special. Look, look, an e plang, 's e plang a bh' air mo chùlaibh an siud. But cha robh fhios agam dè bh' air do chùlaibh, so ma ghràdh mi nach e. Oh, agus tha cake stand ann cuideachd, tha feum agam air tòrr chèiceachan a chur air. Chan eil mi air a bhith a' dèanamh bèicearachd gu leòr aig àm a' ghlasaidh sluaigh. Feumaidh gu bheil a h-uile duine san diet, diet. Tha sinn feumach air a-nis. Well, tha fhios agam air uair, tha mise feumach air co-dhiù. Agus a-nis, tha fhios agam gu bheil thu fhèin air a bhith gu math trang an-dràsta a' dèanamh clàr. Innis dhuinn beagan mu dheidhinn sin. Ach tha mi air a bhith a' smaoineachadh mu dheidhinn airson ùine mhòr, ach tha mi cinnteach aig àm Just na dhà trì mìosan a chaidh seachad, tha mi air barrachd ùine a chur seachad ag obair air agus dìreach rinn sinn an clàradh an t-seachdain sa chaidh. So aig àm làithean-saora na sgoile, thog mi cothrom. Agus cuideachd nuair a thòisich àiteachan air fosgladh, thog mi cothrom, yeah, seachdain a chur seachad a' clàradh ann an Gorbals Sounds ann an Glaschu, so, tha e glè mhath. Is ciamar a chòrd e ribh, ciamar a bha sin? Ò, bha e cho math, dìreach a' faighinn eòlas air a bhith a-staigh ann an stiùidio clàraidh agus cuideachd a bhith ag obair còmhla ri ceòlairean a tha dìreach cho math air na tha iad a' dèanamh agus dìreach ag ionnsachadh bhuapasan. Agus cò tha a' cluich ma-thà dhuibh air a' chlàr? Uill, 's e Mary Hall, 's i a rinn an deasachadh a dhèanamh air production, agus tha i fhèin a' cluich, tha i a' cluich piàno is fiodhais. Tha Rachel Newton a' cluich na clàrsaich, Ali Hutton a' cluich guitars, fìde agus pìob. So. Glè mhath, sàr-chluicheadair gu dearbh fhèin is. Yeah, so tha, 's e dìreach seachdain air leth a bh' ann. Tha, ò, tha e cho trang, tha e an stad an sin, Jost. Dè? Tha mi ag ràdh, tha e an stad an sin, Jost. Gam chumail a' dol. Uill, tha sin math, math dha mi, agus a bhith eile. Aha, uill, a' cron. Is dè, a bheil mi ag ràdh, dè mu dheidhinn an latha fhèin, dè na cuimhneachain, no a bheil cuimhneachain agaibh air an latha? An latha fhèin, chan eil na h-uiread sin de chuimhneachain agam, tha cuimhn' agam gun robh a' chiad chuairt gun robh i na bu tràithe air an fheasgar agus an uair sin gun robh a' chuairt dheireannach dìreach nas anna, that, greiseag às dèidh sin, so cha robh mòran ùine airson smaoineachadh mu dheidhinn a bhith faighinn a-steach dhan chuairt dheireannach agus an uair sin a bhith a' seinn. So, bha mi dìreach gu math toilichte fhaighinn a-mach às an rathad, agus smaoinich nach robh agam ri dhol suas air àrd-ùrlar aig Mòd gu bràth tuilleadh. Chum tha e cho diofraichte seach a bhith a' seinn gu nàdarra aig cèilidh no aig cùrsa sam bith eile. Tha e dìreach cho, agus bhiodh e dìreach a' cur eagal orm. Bha sin aig Mòd. So, tha mi gu math toilichte nach robh agam ri dhèanamh gu bràth tuilleadh. 'S dè tha sibh a' dol a sheinn dhuinn a-nochd, ma-thà? Tha mi a' dol a sheinn feadhainn de na h-òrain a sheinn mi anns a' chuairt dheireannach, Ò Fàil, Ò Ho Bhràigh. So 's e òran luath a th' ann. So. Glè mhath, ma-thà. Uas, uas. Ciamar a thig, ciamar a thig còmhla leis. Och, bidh sibh sgoinneil. Ò Fàil, Ò Ho Bhràigh, bheir mi ò Fàil, Ò Ho Bhràigh, gur mise a phòg a' tàillean thu air mo lìonadh. Ò Fàil, Ò Ho Bhràigh, bheir mi ò Fàil, Ò Ho Bhràigh, mar àrd a chùl mi am bruach a dhìre. Ò Fàil, Ò Ho Bhràigh, bheir mi ò Fàil, Ò Ho Bhràigh, gab a thog oirnn na breugan òg rèidh do dhàimh-se. Ò Fàil, Ò Ho Bhràigh, mi ò Fàil, Ò Ho Bhràigh, 's mi gu faithneachadh dùthaich an mì-chùil. Ò Fàil, Ò Ho Bhràigh, bheir mi ò Fàil, Ò Ho Bhràigh, 's mi gu faithneachadh do choiseachd air thoiseach nam mìltean. Ò Fàil, Ò Ho Bhràigh, bheir mi ò Fàil, Ò Ho Bhràigh, 's mi gu faithneachadh do sheasamh ann an eaglais na sgìreachd. Ò Fàil, Ò Ho Bhràigh, ò Fàil, Ò Ho Bhràigh, èirigh, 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 ò Fàil, Ò Ho Bhràigh. gràidh, bheir mi leotha mo ghràidh. 'S ma thig sibh air mo leannan bròg, Loch Rinn dhomh, ó mo ghràidh, bheir mi leotha mo ghràidh. 'S ma thig iad do chnuic Àird Ort agus Babar bhon Rinn, ó mo ghràidh, bheir mi leotha mo ghràidh, bheir mi leotha mo ghràidh. Mary McMillan, the winner of the Ladies Traditional Medal in Lochaber in 2007. Tha sinn a' cumail oirnn ri Daibhidh MacCoinnich a bhuannaich am bonn òir air a' bhliadhna sin cuideachd. À Baile Ailein, Eilean Leòdhais bho thùs, tha Daibhidh a' fuireach a-nis sna Hearadh agus tha e air a chumail a' dol ri gnìomhachas fèin-aoigheachd. Nach cluinn sinn bho Dhaibhidh an-dràsta fhèin e. Ó Eilean Àigh Mhòr nan Gleann 's nam Bràighean, chan fhaic mi an-dràsta do mhaigheas Òban na raoin 's na tràighean, tha an coisean thàil ann an tìr na Gàidhlig is Ailig Còmhradh. Nuair thig an samhradh le blàth 's le caoimhneas, thèid tuar a' gheamhraidh na dheann air fògradh, bidh Eòin a' seinn os do chionn le aoibhneas sa mhachair ghrinn le cròlaigh gu leòr. David Mackenzie there for you, who won the traditional gold medal at the Lochaber Mòd in 2007. Tha sinn a-nis a' dèanamh air Mòd na h-Eaglaise Brice ann an 2008, nuair a bhuannaich Kirsteen NicDhòmhnaill bonn òir an t-seann nòis airson nam mnathan. Bhuannaich Kirsteen bonn òir a' Chomuinn Ghàidhealaich ann an 2006, agus bhuannaich i cuideachd bonn tìm an Òbain. Tha Kirsteen a' lìbhrigeadh na h-aimsire aig a' BhBC, ach tha i an-dràsta air a cumail a' dol a' coimhead às dèidh Marsaili Bheag a tha 7 mìosan a dh'aois. A Chirsteen, a bheil thu gu fit a-nochd? Tha mi gu math, John Joe, ciamar a tha thu fhèin? Tha mi glè mhath, tapadh leat. Tha mi uabhasach math. Is ciamar a tha Marsaili a-nochd? Och, tha i gu math, tha i, 's e fìor character a th' innte na làithean a tha seo, tha i a' dèanamh gàire fad na h-ùine, is tha i, mar a thuirt thu fhèin, tha i gar cumail a' dol, grìogag bheag a th' innte. Chuala mi gun robh i trang an-diugh le pound. Le, oh. Bha, fhuair i grèim air peann agus bha inc air feadh a h-aodainn a-nochd. So, chan urrainn dhut a fàgail airson 2 dhiog fiù. Tha i ri mì-mhodh fad na h-ùine an-dràsta. Cha robh i a' beachdachadh air stoidhle ùr a thoirt do Mhamaidh, bhiodh sinn air a bhith a' coimhead super fhèin a-nochd. Cha do rinn i sin fhathast, ach nì i sin, tha mi gu math cinnteach. Tha mi gu math cinnteach cuideachd às. A-nis, an robh e doirbh òrain a thaghadh airson an fharpais? Bha, ach chuala mi òran no dhà a chòrd rium cho mòr, agus tha mi a' smaoineachadh gun aontaicheadh a h-uile duine eile a th' againn an seo a-nochd gu bheil e nas fhasa a bhith a' gabhail òrain, mas e 's gu bheil iad a' còrdadh riut, gu bheil thu air tuiteam ann an gaol leotha mar gum biodh. Bha mi dìreach a' dol a dh'fhaighneachd dhut an robh comhairle sam bith agad airson duine sam bith a bha a-muigh an sin a bha a' beachdachadh air pàirt a ghabhail san fharpais. Dìreach, mas e farpais an t-seann nòis a th' ann gu seachd àraid, tagh òrain air a bheil thu dha-rìribh measail agus a tha a' tighinn 's a' freagairt a rèir do ghuth. Sin a rinn mise air a' bhliadhna a bhuannaich mi, bha na h-òrain a' còrdadh rium, mar a tha mi ag ràdh, cho fìor, cho fìor mhath. Ach bha trioblaid agadsa, nach robh? Air an t-seachdain fhèin. An trioblaid agamsa, John Joe. Bha seachdain ron an fharpais, bha mi fhìn anns an ospadal agus b' fheudar na h-appendix a thoirt asam ann an èiginn, agus tha cuimhne agam a bhith nam laighe anns an leabaidh anns an ospadal a' smaoineachadh rium fhìn, tha mise air na h-òrain a tha seo ionnsachadh, agus tha mise a' dèanamh air a' Mhòd an ath sheachdain gu boireann. Agus 's e sin a rinn mi, ach feumaidh mi aideachadh nach robh mi a' faireachdainn buileach ceart idir. Bha mo mhionach fhathast gu math goirt an dèidh obair lannsa fhaighinn. Shaoil mi gun robh thu ag ràdh gun robh iad a' coimhead air do cheann. Cha do rinn iad sin fhathast, ach gun dèan iad sin. Nì sinn appointment dhut fhathast. Agus ach bhuannaich thu co-dhiù agus 's math a rinn thu, agus dè na h-òrain a bh' agad, a bheil cuimhne agad? Anns a' chuairt dheireannach, Gur Trom an t-Eallach an Gaol agus Mìle Marbhaisg air an t-Saoghal. Agus tha thu a' dol a sheinn dhuinn an-dràsta Mìle Marbhaisg air an t-Saoghal. Tha, gu dearbh, bàrdachd Alasdair mac Mhaighstir Alasdair. Sin e ma-thà, nuair a tha thu deiseil. Mìle marbhaisg air an t-saoghal, 's cathrach baolach a bhàrr. Cuimhn' an oirt an òirnn air caochladh, cha do chleachd sinn muin air a' chach. Chaidh sinn a-nis air ar sgaoileadh, air feadh an ghleann is fhraoch dhan àird. Ach tionaldaidh sinn fòs ar daoine nuair a dh'fhaodas sinn gu blàth. Misneachd mhath a mhuinntir Ghaoilich, 's sgaoilte againn daonnan cas. Cuiribh dòchas daingeann fuilteach às an aon tinn againn stad. Buannaichibh grìog a' mhurach, thairis gu h-ùrnaigh cuimhneach blàth. 'S bithibh dìleas chàch a chèile, 's dùinnear suas ur creuchdan bàis. Leasaichibh mi fòs ur call-sa, chuirinn gun fheall gun sgàth. A dhìlse ghliadh rìoghail thrèine, dhèanadh èachd rìoghachd nam blàr. 'S cinn is colainn chur o chèile, sin sibh fhèin as garbh a' fàs. Ach togaibh suas ur misneachd ghleusta, 's dùinnear suas ur creuchdan plàs. Beannachd gu lèir le Clann Dòmhnaill, sibh a dh'òrainn orm nam chàs. Eadar eileanan is mòr-thìr, lean sibh deònach leam gach tràth. 'S iomadh beinn is muir is mòinteach, shiubhail sinn air chòrsa bàis. Ach sheasraig Dia sinn air fuar òirneart, nan con sròineadh a bhàrr sàr. Sibhse rinn o làimh na trianaid, mise dhèan o bhìorùn chàch. Mo dhearg nàimhde an neart fo lìon, mòr chuir lìon fo ghleann is àrd. A mheud 's a thaisbean sibh ur dìlseachd, 's còir nach dìochuimhn' i gu bràth. Air bhàrr gur sibh as luaithe a shìnear Poic air tìr san talamh àrd. Kirsteen MacDonald singing for us there, the winner of the 2008 Ladies Traditional Gold Medal. 'S e Ailean Dòmhnallach a bhuannaich airson nam fear air a' bhliadhna sin. Ged tha Ailean 's dòcha nas aithnichte mar Ailean Stafain, a' comharrachadh na bliadhnaichean a bha e na cheannard bun-sgoile aig ceann a tuath an Eilein Sgitheanaich, 's ann à Dùn Bheagain a tha e bho thùs. Gu mì-fhortanach, chaill Ailean an deise dhèithealach aige, agus bràiste òir an deagh nòis na chois nuair a bha e ann an Èirinn aig Fèis a' Phan-Cheiltich ann an 2009. Chaidh samhla dhen duais a thoirt dha mar thìodhlac bhon Chomann le taic bho Norma Young ann an 2019. Seo Ailean an-dràsta dhuinn agus e a' seinn A' Bhean Agam Fhìn. An oidhche bha banais an taigh Choinnich Dhuinn, 's a chunnaic mi caileag bha ceangailte cruinn, a dhamhsa cho loinneil 's a sheinneadh cho binn, 's bha mise mac Coinneimh a' togail an uain. A gruaidh mar na ròsan cho bòidheach 's cho mìn, a cuaillean cho clanach na charan mun chinn. Bha mise fo m' anail a' cantainn rium fhìn, 's e aingeal air thalamh a th' ann an Anna NicCuinn. Nuair fhuair mi a-mach i gu fasgadh an tuim, bha solas na gealaich cho glan os ar cinn. 'S thug mi dhi gealladh mur deachainn dhan chill, gum biodh i ro challainn na bean agam fhìn. Is chùm mi mo ghealladh ri Anna NicCuinn, 's mun tàinig a' challainn bha ise nam naoidh. Ach chan eil i cho maiseach no idir cho grinn 's a bha i mum choinneamh an taigh Choinnich Dhuinn. Nam èirigh sa mhadainn, bidh Anna cho tinn, cha ghluais i à leabaidh gu faigh i cup tì. Sin bheir i tacan a' tachas a cinn, 's ma chanas mi facal, tha am bat air mo dhruim. Bho dhoras gu doras, bho mhadainn gu feasgar cha deasaich i nì. Bho dhoras gu doras ri connadh 's a strì. Tha fios aig a' bhaile nach toil leatha sìth, 's ma tha i na h-aingeal 's ann air an taobh chlì. Is bheirinn mar earall air balaich na tìr', ma thèid iad gu banais is drama nan cinn, na tugadh iad gealladh do chaileag a-chaoidh, gun fhios no gun aithne cò às no cò i. Alan MacDonald, who won the gold medal in Falkirk in 2008. A bheil ùidh agaibh fhèin òran a sheinn no sgeulachd aithris? Nach coimhead sibh air làrach-lìn a' Chomainn airson barrachd fhaighinn a-mach mu dheidhinn Mòd na bliadhna-sa air loidhne. Maybe you fancy singing a song or telling a story? Why not enter this year's virtual Mòd and take part? Lots of different competitions to take part in. For more information about the competitions and deadline, please visit the An Comunn website at www.ancomunn.co.uk. Siuthad sibh, gabhaibh pàirt. 'S e Lynsey Mitchell a choisinn Bonn Òir an Deagh Nòis airson nam mnathan aig Mòd an Òbain ann an 2009. Tha Lynsey na tidsear Gàidhlig ag obair shuas ann an Obar Pheallaidh, a' teagasg anns an àrd-sgoil. Tha i cuideachd gu math trang a' stiùireadh seiseanan Step Wee Cèilidh. Lynsey, ciamar a tha thu a-nochd? Tha gu dòigheil, dè mar a tha sibh fhèin? Tha mi gu dòigheil is gu fad, feumaidh mi a ràdh. A-nis, bha mi a' dol a dh'fhaighneachd dhut an toiseach mu dheidhinn Step Wee Cèilidh. Dè tha Step Wee Cèilidh mu dheidhinn? 'S e seiseanan clann fo aois bun-sgoile a th' ann agus am pàrantan. Thòisich mi iad nuair a rugadh mo bhalach agus ghabh mi beagan tìde far na sgoile. Agus 's e dìreach seiseanan beò a th' ann gus beagan cothrom a thoirt dha na pàrantan agus clann spòrs tro mheadhan na Gàidhlig, seinn, feuchainn beagan cèilidh, dannsa cèilidh cuideachd, tha e a' còrdadh ri a h-uile duine, tha mi a' smaointinn. 'S e dìreach, fhios agad, ceangal a th' ann, spòrs. Bha mi a' dol a ràdh, 's e Canadian barn dance ann an Strip the Willow, bidh e toilichte gu leòr. Sin agad e. Agus càit a bheil thu fhèin a-nis a' fuireach? Tha mi a' fuireach ann am Fife. Ann am Fife fhèin. Glè mhath. A bheil thu air a bhith ann am Fife son treis? Tha sinn air a bhith an seo fad dà bhliadhna, ron a sin bha sinn a' fuireach ann an East Kilbride, ach ghluais sinn a-nall an seo, tha e a' còrdadh rinn gu mòr, sinn a' fuireach ann am Burntisland, dìreach faisg air tràigh, so tha e gu math àlainn, 's e àite snog a th' ann, brèagha. Àite àlainn gu dearbh fhèin, is tha e math gun robh tràigh faisg oirbh nuair a bha sinn air ur glasadh suas. A-nis, bha mi a' dol a thionndadh chun an latha fhèin agus dìreach an toiseach gu cuimhneachadh, cuimhneachan agaibh air an latha fhèin, agus cuideachd dè na h-òrain a sheinn sibh. Dìreach mar a thuirt a h-uile duine eile, tha fhios agam gun robh mi a' faireachdainn gu math nearbhach. Bha mi gu math toilichte dìreach fhaighinn, fhios agad, tron a' chuairt dheireannach, cha robh mi an dùil ri sin idir. Agus an rud a th' ann, bha mi just ag iarraidh mi fhìn a' chiad tè a bha air an òrdugh a' chiad àite, agus bha mi a' faireachdainn nearbhach mu dheidhinn. Ach bha mi toilichte, tha cuimhne agam gun robh Seòna NicDhòmhnaill còmhla rium, 's bha sinn suidhe còmhla air an àrd-ùrlar aig an deireadh, agus chòrd sin rium, 's bha sinn a' bruidhinn còmhla is rudan mar sin, ach, fhios agad, bha mi dìreach cho toilichte 's gun d' fhuair mi cothrom seinn, sin a bha mi an dùil, agus chòrd e rium glan. Chòrd e riut glan, uill, tha sin math a chluinntinn. Is dè tha thu a' dol a ghabhail a-nochd, ma-thà? Thagh mi Gad Dheann-draighinn, sin a' chiad òran a sheinn mi son a' chuairt dheireannach. Glè mhath ma-thà, uill, uas a bidh thu fhèin deiseil. Nach mise gu trom glas dhìomhair nam cheann. Tha mi briste, tha mi aonranach brònach, oir tha m' athair, mo chloinn, bean mo ghaoil is mo mhnatha, anns a' chlag dheireannach fon a' phòidean. Cha thig duine gu bràth air mo mholaid, mo ghràidh, tha mo chlann air an fhàgail gun mhàil. Chan eil madainn na oidhche nach bi mi ga caitheamh air a son, shil mi na deòirean gun àireamh. Tha sgiath bha blàth air a' charrag 's na clàr, bha do bhàs dhuinn mar dheireadh an t-saoghail. Oir chan fhaigh bha blàth le gaol agus gràdh air a creachadh 's na bannan air sgaoileadh. Cha tèid mionaid do phàirteas mo chuimhne gu bràth, bha do chlann air do chùram nad èiginn, nuair a dh'fhaighnich mi do thaigh gu robh bòidhche do ghnùis mar an ròs fon an ruig anns a' chèitean. Tha mi cuimhneach luath air an t-àras o thuas, tha na ghualainn a-nis air do chùlaibh, 's gus an aon mi mo shùil anns a' chadal nach dùisg, gad dheann-draighinn bidh mi a' toirt cliù. Lynsey Mitchell, the winner of the Ladies' Traditional Gold Medal in 2009 at the Oban Mòd. Uill, chun an t-seinneadair mu dheireadh againn a-nochd. 'S e Darren MacIlleathain a bhuannaich bonn òir an t-seann nòis airson Am Fear aig Mòd an Òbain. Bhuannaich Darren bonn òir a' Chomuinn Ghàidhealaich ann an 2003. Tha Darren air a bhith a' cumail a' dol eadar a bhith na sheinneadair, na chleasaiche, neach-deasachaidh agus na sgrìobhaiche ciùil. Ciamar a tha cùisean agad a-nochd, Darren? Tha mi gu math, John Joe, ciamar a tha thu fhèin? Uill, chan eil mi gu dona idir, feumaidh mi ràdh. Tha an oidhche air còrdadh rium glan fhèin. Agus bha mi dìreach a' dol a dh'fhaighneachd dhut, tha fhios agam nuair a bha thu air an trup mu dheireadh, bha sinn a' bruidhinn air rudan a bha thu deas a bhith a' dèanamh a thaobh telly is rudan mar sin. Ach dè na rudan a tha thu deas a bhith a' sgrìobhadh a thaobh ceòl? Oh, here, chan eil fhios agam, really. Dìreach pìosan beag ciùil agus puirt beag agus rudan mar sin, ach agus tha mi ag obair còmhla ri dhà no trì de na caraidean agam a' dèanamh project ùr cuideachd, so, yeah. Dìreach pìosan beag siud 's an seo, really. Tha thu air do chumail a' dol. Sin dìreach nuair a bha mi a' leughadh an rud agad, agus chunnaic mi sin, 's bha mi ag ràdh rium fhìn gun togainn ost 's gum faighnichinn dhut mu dheidhinn sin. Agus chan eil, an rud a thug mi, 's e breugan a bh' ann, so. Oh. Well, bha mi a' wonderigeadh. Chan eil, bha sinn a' feitheamh airson ìomhaigh gu math sònraichte a-nochd, 's chan eil e air nochdadh. Cò, am fear Ameireaganach, aye. Bha sinn, aye. Bha sinn ag ràdh riut fhèin gun do ghabh e nas fheàrr fuireach sa leabaidh. Smaoineachadh ma-thà air an latha fhèin, a-nis, tha fhios agam, bha sinn a' bruidhinn mar-thà air cuimhneachan 's a h-uile sìon eile. Dè bha thu fhèin, an robh e doirbh dhut òrain a thaghadh? Well, bha, airson, tha mi a' smaoineachadh gur e sin an siathamh turas a chaidh mi dhan a' cho-fharpais, no 's dòcha an seachdamh turas. So, bha mi air tòrr òrain a ghabhail ron a sin. So, yeah, bha e gu math tough. Bha mi ceart airson faclan de na h-òrain seachdain no dhà air ais, agus thug Ruairidh MacCarmaig faclan de na h-òrain dhomh, cuin a bha e, 11 bliadhna air ais a-nis, gee whiz. Aye, an uair sin, eh? Tha sinn uile a' fàs sean. Here. Ach no, chan eil mi buileach cinnteach dè an òran eile a sheinn mi, ach, aye, chuir Ruairidh, a bhuannaich am bonn òir, 's dòcha, mu 10 bliadhna às dèidh sin, no rudeigin mar sin, na faclan thugam. So, chan ann bho mo phàrantan no na h-aoighean no daoine sam bith a thug mi an òran seo, ach fear a tha na b' òige na tha mi. Glè mhath, agus an robh sgath sam bith a' seasamh a-mach dhut air an latha? Aye, well, cha b' urrainn dhòmhsa, agus fhathast an là an-diugh, nuair a bha mi ann an co-fharpais, cha toil leam idir a bhith suidhe san talla, ro làimh no às dèidh làimh. So bha mise fhathast a' cur maill orm nuair a thòisich a' cho-fharpais ann am flat an Òbain. Agus bha mi ag èisteachd ris a' cho-fharpais air an rèidio. Agus an uair sin chaidh mi ann agus tha mi cinnteach, tha mi a' smaoineachadh gun tachair rudeigin, tha mi a' smaoineachadh gun do dhìochuimhnich na co-fharpaisich eile na faclan aca. So, agus dhìochuimhnich mi fhìn na faclan sa chuairt dheireannach cuideachd. So, 's e clean sweep a bh' ann an latha ud. Ach, aye, mar as àbhaist, bha na nerves dìreach, bha iad uabhasach, mar a th' aig a h-uile duine eile, tha mi a' smaoineachadh. Ach, aye, but 's e latha grianach a bh' ann cuideachd. 'S e latha grianach, tha cuimhne agam air sin. Yes, tha mi a' smaoineachadh. 'S dè tha thu a' dol a sheinn dhuinn a-nochd? Tha mi a' dol a sheinn Hòro Eilein dhuibh, òran a sheinn mi sa chuairt dheireannach. Glè mhath. Uill, dìreach mun cluinn sinn o Darren, tha mi ag iarraidh taing no dhà a chur seachad mar as àbhaist às an dealachadh. Tha mi an dòchas gun do chòrd an oidhche ribh aon uair eile. Mo thaing dha na seinneadairean air fad, taing gu sònraichte dha na gurus a bha a' ruith an teicneòlas, gu Alex Tearse agus Anna Mhoireach. Taing do BhBC Alba airson cothrom na tasglainn aca a chleachdadh. Mu dheireadh, taing do luchd-obrach a' Chomuinn Ghàidhealaich. Cuimhnichibh an hashtag againn a chleachdadh, Mòd Cèilidh, agus innsibh dhuinn ciamar a chòrd an oidhche ribh. Cuimhnichibh cuideachd gu bheil clàran ri fhaotainn aig gu leòr de na seinneadairean a bha nar cuideachd a-nochd. Ma tha duine sam bith agaibh ag iarraidh tabhartas a thoirt seachad don chomunn, faodar a dhol gu làrach-lìn na buidhne agus an ceangal aig Just Giving a leantainn. Bhiodh sinn fada nar comain. Well, that's it, folks, for another House Cèilidh. I hope that you enjoyed the evening as much as we did. My thanks, as always, to all the singers, their families, Alex and Anna for keeping the technology working, BBC Alba for allowing us to use clips from their archives, and the staff of An Comunn Gàidhealach. Remember to keep using the hashtag MaudCèilidh and let us know what you thought of the evening. Remember to also help singers and musicians, if you can, by buying their music at this time. If you'd like to support An Comunn Gàidhealach and make a donation, please follow the link that will appear in the chat box below or visit our website for the Just Giving link. Thank you for your continued support. Before we hear from our final singer, Darren MacLean, who won the traditional gold medal in 2009, from us all, keep safe and good night. Bhuainn uile, cumaibh sàbhailte agus oidhche mhath leibh. Oidhche mhath leibh. Oidhche mhath leibh. Seo agaibh Darren MacIlleathain a' seinn Hò ro Eilean. Oidhche mhath leibh. Hò ro eilean, bidh mi tùrsach, òlaidh sinn dìleag a-rithist as ùr. Fàgaidh cridhe sinn 's bidh sinn sunndach, 's cuiridh an cùram uile fo sgòth. An deoch a ghabh mise aig àm na Bliadhn' Ùire, shiubhail i fad agus farsaing nan dùthaich. Chuala iad an stafainn is thuirt iad le diùnd gur mise na bhrùid am fear fios a ghoil. Chòll mise barrachd 's a b' urrainn mi ghiùlain, dh'fhàg siud mi àisnealach 's maise nan grùide. Thug mise laighe mi 's manas mo lùths bhuam, 's chaill mi mo chùis mar neach ann an ceò. 'S tric bhios mi ag aithris gun sguir mi gun dàil, nach òl mi dear tuilleadh, nach fhuiling mi am fàile. Chanainn mo mhillean chan urrainn mi fàgail, bidh gam thàladh mar gum biodh ceòl. Nuair thèid mi dhachaigh bidh bean ann an gruaim rium, gheibh mi mo theasnas gu dleasta na bhuaipe. Ciamar a bhuirigh a chumas tu suas mi, chosg do chuid duaisean taighean an òir. Feumaidh mi aithris ged tha e na buaireadh, dh'aindeoin a bheulaibh tha iomadach buaidh. Togaidh i aighear air fear a bhios gruamach, 's bheir i air cuasach rìbhinn còir. Fàgaidh cridhe thu 's bidh tu dàna, bheir i dhut misneachd 's cha chlis thu le nàire. Fògraidh d' eagal 's cha teich thu rod nàmhaid, bidh tu cho làidir nuair bhios tu ag òl. Hò ro eilean, bidh mi tùrsach, òlaidh sinn dìleag a-rithist as ùr. Fàgaidh cridhe sinn 's bidh sinn sunndach, 's cuiridh an cùram uile fo sgòth.